Ростов-махкарчу хьаькамашна 2 миллион сом лур ду аьлла Донбассехь кхалхар нислахь. Украинан дозанна тӀерачу сепаратистийн ДНР-е, ЛНР-е а хьежийначу Ӏедалан белхахошна компенсаци яларх омранна куьг таӀийна Ростов кӀоштан губернаторо. Чевнех кхелхинчу доьзалшна 2 миллион кхачор ду аьлла, амма доьдучу шарахь чохь. Оханан баттахь Оьрсийчоьнан Ӏедало къобалбира Донбассехь лазийна я беллачу волонтерашна лур ду аьлла ахчанан барам. Церан декъехь бу лаамхой олурш, аьлча, ахчанна дуьхьал луларчу пачхьалкхана дуьхьал тӀом бан контрактан куьйгаш язде йолахой. Кхалхар нислахь церан доьзалшна 5 миллион сом кхачор ду аьлла. Чевнашехь 3 миллион. Лакхара алапаш лур ду боху лаамхошна. Масала, Дагестанерчу контрактхоша лур ду боху цхьана баттахь 178 эзарна тӀера 215 эзаре кхаччалц. Нохчийчуьрчу Гуьмсерчу тӀеман базехула йолахой санна дӀаязлучарна карлора 300 эзар соьмаш. Цхьа хан яьллачул тӀаьхьа и ахчанаш юкъара дехира. ХӀинца Нохчийчохь Украине боьлхучарна 205 эзарна тӀера 270 эзар сом алапа кхачор ду боху, хӀора дохийначу кеманах я танках кхин тӀе ахча а луш. Шаьш эскархоша дечу тоьшаллашца даккхий ахчанаш лур ду бахар гуттар а бакъ ца хуьлу. Нохчийчуьра Украине вахана хиллачу веа йолахочо шаьш цигара цӀа дирзича мехкан куьйгалхочуьнга вистхуьлуш видео дӀаязйира. Цара дийцира, шайна дарба ца лелорах, лур ду баьхна ахчанаш ца даларх. Цул тӀаьхьа ши де даьлча лаамхой гайтира меттигерчу пачхьалкхан каналан эфирехь. Цигахь дӀахьедира, цхьана а хӀуманца эшам бина бацара, камерана хьалха шаьш хьалхо дийцинчунна къурд элира цара. Цаьрца цхьаьнакхеттера Нохчийчоьнан парламентан спикер Даудов Мухьаммад. Цо хаам бира, ца хаарна шайн реза дацар дӀахаийтина хиллера лаамхоша аьлла. Дош ца лардарна латкъамаш бира иштта Краснодарерчу Росгвардин эскархоша. ШолгӀа Украине баха дуьхьал бевлира уьш шайна кӀезиг ахчанаш даларна. Кавказ.Реалиига цунах лаьцна дийцира Краснодаран кӀоштахула йолчу Къоман гвардин федералан эскарийн коьртачу урхаллерчу хьосто. Информаци тӀечӀагӀйира иштта цхьахха волчу эскархочо. Цо бахарехь, Росгвардин бӀахой Ӏаламат чӀогӀа реза бацара Украинехь ши бутт баьхча шайн деллачу ахчанаш. Пропагандистийн зорбанан гӀирсаша дуьйцучул дуккха а кӀезиг хиллера иза. Цуьнан дешнашца хьалхарчу баттана делира царна 100 эзар сом, шолгӀачу баттана 50 эзар. Ах бӀе доллар баттахь а луш, алапаш дӀалуш хиларна долларан курс хийцаяларца дуьйзира ахчанан барам лахара хилар. Мангал-беттан 28-чохь динчу зерашца догӀуш, редакцина хууш ю Къилбаседа Кавказера, Оьрсийчоьнан къилбера Украинехь веллачу 765 эскархочун цӀераш. И тептар де-дийне дешна ду.